Hola, dibujo. Aquí está, mirá mi dibujo, papi. Es una especie de LJ. Es un parlante que le pusimos una tabla de 1 metro más o menos de largo por 10 centímetros de ancho. Y abajo le pusimos una patineta para que pueda ir avanzando. Yo agarré una patineta totalmente vieja, le puse 2 maderas cortadas a la mitad y una maderita chiquita para sostener. Agarré las partes de abajo y las até con alambre. Después agarré unas sillas viejas, le corté las patas para hacer como un respaldo y usé una toalla para mantenerme acolchado y después hice la bandera. Y ahí tenemos el Esto es tipo un camión de plástico que teníamos viejo. Encontramos una caja que en vez de tirarla la reciclamos. Y ahora viene el otro compañero. Entonces, nunca se hagan esto. Nunca hagan esto en su casa. Dale, Rami, vamos. Ahí, dale. Dale, Rami. Vamos, vamos. Falta una cadera, vamos. ¡Hola, que Rodrigo me gusta! ¡Hola, no me gusta! ¿Listo? ¿Ya? ¿Preparados? ¿Listo? ¡Ya! Ramiro. Vos me agarrabas en mi patineta. ¿Por qué te choqué? Chicos, yo largo de acá. ¡Preparados! Yo largo acá porque tengo la mascatanga.